Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Nonofo ʻa kāinga. Potu folofola: Saame 133 veesi 1. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, naʻa ke talaʻofa, ka fakataha ʻa ho kakai, ʻe ʻikai te mau tuenoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Meaʻi ʻemau tefua ni, ko e lotu ki he ʻAfiona, pea ke ʻunuʻunu mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. Ko e fakafetaʻi ia hoku laumālie he ʻaho ko eni, hoʻo ofongi maʻu pē au ki he mahuʻinga ke nonofo fakataha ʻa e kāinga. ʻIo, ʻa e kāinga ʻoku ʻulu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e kāinga ʻoku tākanga fakataha ʻenau fohe he kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Taimi lahi ʻoku ou faʻa feinga pē ke u fononga tokotaha pē, koeʻuhi nai ʻoku feʻunga pē hoku poto mo hoku ivi ke u moʻui pē ai. Ka ʻoku ʻikai ko ho finangalo ia, he ʻe fanauʻi ai ʻa e siokita mo ʻeku fakavahavahaʻa ki hoku kaungā fononga. Ka ko e uki ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ke mau faʻa fakataha mo e kāinga ʻoku mau tui taha, moʻoni taha, meʻa taha ʻiate koe Sīsū. He ko e faingamālie ia ke mau fetokoniʻaki ai mo fefakalotolahiʻaki he fonongaʻanga ʻoku mau fai he māmani ko eni. Mālō Sīsū, ʻa e maʻu fakahinohino maʻaku. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he maʻu akonaki lelei maʻa kitautolu he ʻaho ni. ʻIo, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau faʻa feohi mo hotau fāmili, kāinga, mo e siasi ʻia Sīsū Kalaisi. He ko ʻene palōmesi ia, ka fakataha ha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, te ne ʻi ai ke tāpuaki. Ko e mahuʻinga ia ke tau kau ki he ngaahi siasi fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e ngaahi feohiʻanga fakalotu, ʻio, pea aʻu ai pē ki heʻetau nonofo ʻa kāinga, pea mo e feohi fakafāmili, ke uho ia ʻia Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene Tohi Tapu. Fakalotolahiʻi kitautolu kaungā taau pē mo koe Sīsū, ke tau faʻa feohi maʻu pē mo hotau kāinga ʻia Sīsū, ʻo fevahevaheʻaki ʻene folofola mo faʻa lotu foki. ʻE ʻaonga lahi ia ki he tupulaki ʻetau moʻui fakalaumālie. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.